Komunidade subdistritu tolu, hanesan Oesilo, Pasa, Benoniti be, sempre hasoru difikuldade iha tempu udan wainhira atu asesu ba merkadu no mós lori ai-han ba sira-nia oan eskola iha kapitál vila, tenke hakur mota Noel Ekat no mota Tono, tanba mota rua ne'e hanesan xave atu hakat mai kapitál Oekusi. Maski mota ne'e halakon ona ema barak nia vida, maibé to'o oras ne'e, governu seidauk iha hanoin atu harii ba ponte mota hirak ne'e. Batista Kelu hateten ba jornalista Timor Today, kuarta-feira semana ne'e katak, hafoin lori hahán ba nia oan iha kapitál Oekusi, nia tenke toba kalan tolu iha Tono, hodi hein korrente mota menus hafoin bele fila ba nia hela fatin. Nune'e Batista husu ba governu atu bele iha planu hodi harii ponte, tanba tinan-tinan mota hirak ne'e sempre difikulta sira-nia viajen. Na'in bimatan, mai manggai ladnes, una tuin, haikua ne'e lok, ma, haimbi'i, nu'e don da hitalaki, haifekamu. Entretantu, Jacinta Nautus, hafoin husi Oekusi, mós tenke toba semana ida iha Tono, tanba la iha osan atu selu ba ema ne'ebé ajuda sira hakat ba mota sorin, tanba presu kada ema ida $5, la inklui naha. Inan ho idade 46 mós ezije ba governu atu tau atensaun ba problema hirak ne'e, wainhira atu lori hahán ba sira-nia oan liuliu iha tempu udan. Inan ne'e haktuir tan katak, hanesan feto perigu tebes ba sira-nia vida, wainhira hakat liu mota ho korrente ne'ebé maka'as. Entretantu, Sistu Tanesi husi suku Taiboko, ne'ebé atu halo kompras iha merkadu Tono, la konsege tanba korrente mota maka'as ne'ebé sira tenke selu $5 to'o $10, hodi ajuda sira hakur mota ba sorin. Tanba ne'e, nia sujere ba na'i-ulun sira hodi konsidera problema ne'e sai kestaun emerjénsia. Bantuan no komplain governu, tau bat, tau matan nile. Lalan le talaka le i, moe kita he, tobi ne'e bukan be fen, aun ina men hen lakon ina hini bala. Tos kol hita an hait lo tebe sa target nes lo di. Husi kapitál distritu Oekusi, ha'u Camilo Elu, Pezer de Fátima, ba timortoday.com.